W moim dziecym, podczas tej pandemii, jednym z najważniejszych wydarzeń było, kiedy mój dziadek odszedł, bo on prawie na ten koronawirus odszedł. Jo, to były wielkie emocje, to można sobie przedstawić. My się tego wszyscy wiele nie spładzili, bo on był jedno człowiekiem takim full dziecigłe. No i okrom tego on dochgydył, że jego ten COVID to nie jest dla niego grozny, bo on teraz mu odporność, bo on w jedno każdego dnia pije sok z brzuści. On nawet pokazał mi kiedyś, że on mu zamrażalka we fulowunu prawie plastikowymi bydlama, wiecie, jest sok z brzuści. Także on miał zapasy i on gydał, że on nawet kasamozie płedzelec i jego ten COVID nie będzie dotyczył. No ale co komu namieniony, to go nie minie, tak sobie myślę. Tak wiele miało obecnie prawie w tym czasie dziadek na małe odszedł. No to były wielkie emocje, on był wtedy w szpitalu. No ja, no i tak richtig to na wszyscy chyba byli w takim szoku, bo też to były nietypiczne czasy, żeby ktoś z rodziny odszedł i nawet nie było do końca wiadomo, jak to będzie wezrzało cię z pogrzebem, cię z pustą nocą. To były czasy, jak były rozmaite obostrzenia. Ledze nie mogli zapotykać w karnach, bo w tamtym okresie w jednym placu mogło być plus konkretną wielość ledzy i to zanuliło na od tego wiele metrów kwadratowych mu jako izba. Także na przykład jak była pustu noc, no to była taką bardzo malinku pustu noc, że plus bleściu rodzina była. My nie mieli śpiewuków, my mieli wydrukowane piesnie, jaci my sami śpiewali. My wtedy też zrechtowali taką tufla z łodimkama z dziecka dziadka. Taką refleksją mnie naszła, że to było piękne dziecko, jaci on miał. Bo na tych łodimkach w jedno on się uśmiechał. Nawet był taki jeden łodimk, na jakim on miał taki uśmiech od ucha do ucha i myślała, że on mu łzy w oczach ze ścieżcigła i wtedy to rzekła cotce, a ona mi na to odpowiedziała, to ten łodimk to był zrobiony w dniu śmierci jego mamy. I ty je pomyślała, diachle, przepraszam za to słowo, ale no to jest liczba jak rzec, prawda? Co nieważne co się dzieje, człowiek może się uśmiechać, bo rzeczy je tego wart w każdej chwili, tak sobie myślę. No jo, ale wtedy no tak, był pogrzeb, też były rozmaite obostrzenia, trzeba było stojać daleko od się. Nawet kamy tak w zryle chwilama, cie szandarowie nie jadą, żeby nas nie sprawdzać, czy my to wszystko legalno robimy. No i to wiadomo, to też tak kusk człowiek to przeżywu, czy to je tak z głodnością, to kusk taki dramat je, bo trzeba wybierać pomiędzy tym, co serce gydy, tym jak w jedno pogrzebę mają westrzec, tym jak uszanować tego człowieka, a między tym, co prawo aktualnie gydy. Tak richtig muszę rzeknąć, że ja też bardzo przeżyła to, w jaki sposób ledze w tamtym czasie były chłewany. Bo ledze były chłewany w tamtym czasie w plastikowych miechach. I nawet miała chile takich nocy, kiedy miała snica, wiecie, ich mój dziadek w rozmaitych formach, czy jako mały knyp, czy jako dozrzeniały człowiek. Proszę mnie, żeby go wypuścić. To wszystko też sprawiło, że je zaczęła tak sa bardziej przezyrać na to, co to wszystko znaczy, co ona ma, może matka nutera gedy, albo co nasza Adesia o tym myśli, że my chławiemy ledzy w miechach plastikowych. Bo dla mnie to było tak, jakby jakiś taki ważne prawo zostało jakby złamane, a to my z jakich nasi cała się składają, że one chcą powrócać do dziecka, a ci do kogoś zachłowie w plastikowym miechu, to tak jakby odizolować. To wszystko też sprawiło, że ja bardzo zaczęła wzyrać na to, jak jezieja, czy jezieja zgodno z noterum i zaczęła z głębi mojego serca wprowadzać rozmaite zmiany w moim dziecym, tak, żeby mnie to sumienie nie gryzło, no żeby uczyła, że jezieja zgodna z noterum.